treenes you fight . sa pead võitlema ja treenima nii , nagu sa oleksid sõjas . raskem treeningus , kergem lahingus , jah ? jah , nii, nii. . siis mingitel hetkedel oligi , keskkoolis teenisin rohkem raha kui vanemad ja kõik muud kokku , et sealt see alguse sai ja , ja , ja sealt see nagu , see pisik külge tuli , et mulle lihtsalt meeldisid , meeldisid mängud , ja kui sellega sai nagu teenindaraha ka veel , siis millis kühvel ? tere tulemast QLA kolmekümne viiendasse saatesse . QLA podcast'is me räägime kõigest , mis on seotud võitmisega nii eraelus kui ka äris . räägime päevakajalistelt rendikatel teemadel , mis on seotud ettevõtluse raha investeerimisega ja kõikidest nendest põnevatest lugudest ja teemadest , mis on seotud ka külalistega , kes meil siin käivad . minu kõrval , minu kaassaatejuht Saam- , Vooleid . mina siis Christopher Vooleid ja täna on meil külas mees nimega Remo Ojaste , tervitas ! tervist ! Remo on siis endine sõjaväelane ja oled olnud erinevatel missioonidel küll aga täna on ta siis Combat Ready tegevjuht , mis võiks öelda , et täna kogub väga , kuidas ma ütlen , palju trendi või populaarsust , eriti just juhtimisalased koolitused , juhtimisalased treeningud ja nõustamised , koolitamised ja , ja , ja üks asi , mis ma vaatasin , mis sul ka tegelikult ühes teises podcast'is on kajastatud , on see , et sa oled pokkerit mänginud . jah yeah. ja tein nüüd päris korralikud suumasid sellega . mis me mõtlesime , esimene küsimus tegelikult tekib , tekkis sellest , et miks just pokker , mitte mingi muu mäng mm, ? sellepärast , et siis , kui ma olin kaks tuhat seitse , kaheksa , seal perioodis , kui ma olin kuusteist , seitseteist , mis iganes , siis tol ajal oli pokkeribuum ja ma läksin kooli ja me mängisime poistega Botic-N-Oido ja tasuks oli see , et kes kõige rohkem võidab , saab kasti õlut uh . -huh ja siis me ühe veerandi tegime ära selle ja ma võitsin vist mingi kaheksakümmend mängu ja teisel kohal nelikümmend mängu võitu mm. . ja siis noh , kuna kaarte on alati mängitud ja kuidagi on see hästi loomulikult välja tulnud , siis järgmine veerand me mõtlesime , et teeme uuesti sama asja , aga siis tundus , et oli igav juba mm. . ja siis ma mõtlesin , okei okay, , mis siis nüüd teha sellega ja siis ma läksin koju , printisin Pokri reeglid välja , võtsime ühekroonised mündid ja siis hakkasin mängima kaarte ja , ja sealt siis selguski see , et see on niisugune oskusmäng ja kui me lugesime seal mingisuguse raamatuga läbi , siis ühel hetkel kogemata ühes baaris Tartus sattusin mingisuguste täiskasvanud inimeste peale , kes mängisid kaarte raha peale juba mm . -hmm. ja , ja siis ma lihtsalt liitusin sellega ja hakkasin sealt vaikselt uurima seda asja ja kuna mul see asi huvitas ja tuli hästi välja , siis ma järgmised poole aastat ve veetsingi Tartus siis kuskil paari tagatubades mm. mängisin kaarte täiskasvanud inimestega alaealisena ja tegin raha . õppisin ah. sohki tegema ja mustikunsti ja igasugu muid asju mm -hmm. ja sealt see nii-öelda see pisik külge sai ja, ja , ja ja siis mingitel hetkedel oligi , keskkoolis teenisin rohkem raha kui vanemad ja kõik muud kokku mm . -hmm. et sealt see alguse sai ja , ja , ja sealt see nii kui , see pisik külge tuli , et mulle lihtsalt meeldisid , meeldisid mängud ja kui sellega sai nagu teenida raha ka veel , siis meeldis küll veel see on nagu see tänapäeva paljud sellised Tiktoki staarid ja Youtubeerid , kes teenivad rohkem raha kui nende vanemad ja . jaa yeah, , too aeg oli jah , niisugune huvitav , et äh, läksid kooli ja mis iganes , üheteistkümnes klass või palju ma olin , seitseteist või ma ei mäletagi , aga ühesõnaga võitsid eelmine päev nelikümmend tuhat krooni jälle ja mm -hmm. siis oli et, nagu huvitav . sa tunned , et niisugune asi noorele inimesele võib olla pigem nagu probleem kui hea asi või ? et muutud võib-olla näiteks ülbeks ära ja a la stiilis , et noh , mis te vanemad , et ma ju teen rohkem kui teie . või kuidas , kuidas see sind mõjutas ? no mina lihtsalt kolisin kiiresti kodust välja mm. . et äh, aga selles mõttes , et ülbeks ma ilmselt ei muutunud , aga kindlasti see rikkus ära minu rahalise mõtlemise mm -hmm. täielikult , sest et äh, ma ei pidanud kokku hoidma ega midagi tegema , et mis ma sealt välja võtsin , võib-olla mingi pool miljonit krooni tol ajal , mis oli sitaks võrra raha mm -hmm. mitte oma selle rahaga kasulikku tegin mitte midagi , selles mõttes , et elasime , elasime laia elu ja käisime reisimas ringi , et selles mõttes , et see oli nagu hea , et kuhu see nagu lõpuks läks , on ju , investeerisid endasse . aga kindlasti see rikkus ära minu tollel hetkel nagu hästi palju niisuguse rahalise mindset'i , sest et seda oli nagu nii palju , et minu jaoks oli , raha muutus tööriistaks lihtsalt mm . -hmm. ja see oli nagu lihtsalt üks tööriist , millest ei saa nagu , mis justkui nagu ei ole kõik , kui sul seda on piisavalt palju , siis sa võid öelda , et näed , raha pool oluline on ju . aga see tuligi tänu sellest , et noh , tõri seisab ikka kõva peale , eks ole <laughs> . no täpselt , et et sealt see nagu hakkas ja võib-olla jah , läks veits valesti , see mõtteviis , sest et see tekitas vale arusaama , mis see päris elluanne on, on ju , et ma polnud seda higi pidanud valama selle nimel väga palju , et ma sain läbi selle mängu mm. . ja see võib-olla rikkus siis selle mõtteviisi veits ära . aga kus ta siis ei ole nagu tööriist või kuidas sa täna vaatad siis äh nii-öelda raha või kuidas sa võtad seda , et ta võib-olla ju sõidub , ta võib olla vahend , ta võib olla , ma ei tea . ei , ma arvan , et on ikkagi , see on tööriist , et ilma selleta ju hakkama ei saa . eks see on kindlasti oluline osa , aga kindlasti see ei saa olla see põhiline asi , mille ümber kõik keerleb , sest ma olen näinud väga palju , kuidas kui ainult sellest ümber mõtlema hakata , siis see väga kaugele ei vii , et see peaks olema nagu niisugune by product , et kui sa teed midagi hästi , siis see tuleb ise järgi mm. . see on nagu reward . see on reward , jah . jaa , sa teenid mm. selle välja , pead selle välja teenima . et mis lihtsalt on tulnud , see lihtsalt läheb ja seda pikalt kinni ei hoia . sa pead ikkagi välja teenima kõik asjad oma elus mm. . Nii huvitav , et , et sa mainid seda , sellepärast et , et mulle on jäänud selline mulje ja tihtipeale mainitakse ka seda , et see ei ole nagu oluline siis ja , ja seda mainivad tavaliselt siis need inimesed , kellel juba seda päris piisavalt on ? ei , ma arvan , et see on ikkagi väga oluline mm , -hmm. aga see ei ole kõige olulisem mm . -hmm. et ilma selleta on suht raske ikkagi , et seda on vaja . aga kui see muutub kinnise teeks , nii nagu ka enesearmastus on väga vajalik mm , -hmm. aga kõik ei keerle ümber minu yeah. . et ma võin äärmustesse minna ja kui me äärmustele lähme , siis äärmused on alati ikkagi halvad kui ma tulen korra podcasti või tähendab , mitte podcasti , vaid pokkeri juurde tagasi , aga enne seda , üks niisugune mees , võib-olla sa oled kursis , Dan Penja oled näinud , võib-olla ei ole kuulnud mm, ? Nime kuulen , aga praegu ei vii kokku , et mis ta teeb . üks vana , vana , vanahärra , siis üle seitsmekümne viie aasta vanane , õpetab ka tegelikult leadership'i põhimõtteid ja , ja natuke rahateemasid Youtube'is võid ka vaadata , kuidas ta karjub natuke inimestele . aa , okei , nüüd ma tean küll . see on see Vietnami veteran . jah , põhimõtteliselt jah . Fifty trillion dollar man või kuidas seda kutsutakse . see vist karjub kõigi peale . just . kolmeosaline on seljas , see Trivolini kogu aeg . tean küll , tean küll . pull vana , palju saavutanud ja , ja ta ütles niisuguse asja raha kohta , et money is not the most important thing but it is the only thing that everybody keeps out of eesti keeles , siis et ei ole kõige tähtsam , nii nagu sa mainisid , on ju aga kõik ju loevad seda . ja ma mõtlesin , ma küsin , et , et see pokkeriedu on ju , kui sa võtad raha täiesti sellest võrrandist välja . kuidas , kuidas sa said aru , et sa oled väga hea sellest peale selle , et sa võtsid kelleltgi sealt nii-öelda raha ja džipp ära no. ? üks põhiline asi oli see , et kuna me kogusime andmebaasi , on ju , ja track isime käsi , siis kokkuvõttes heaks tegi siin mitte see , et kas sa võitsid täna raha või mitte , vaid see , kas sa mängisid optimaalset strateegiat . kas sa suutsid areneda oma mängu , kas sa suutsid olla distsiplineeritud oma money management'is , kas sa mängisid õigel limiidil , kas otsisid õigeid vastaseid , kellega mängides , et sa võid olla väga hea mängija , aga kui sa mängid inimestega , kes on just paremad , siis sa kaotad ikkagi raha . Mm -hmm. ehk siis seal on nagu väga palju nüansse selle ümber , et mis edukaks sind üldse teeb ja , ja pead mängima õigetel limiitidel ja lihtsalt tootma nii-öelda roid . Return on investment , igal mm -hmm. limiidil on teatud siis edge , mida sa saad saavutada , ja , ja läbi selle edge'i sa pead ka hoidma seda , et on olemas mingi optimaalne matemaatiliselt , mida parimad mängijad suudavad toota , return on mm -hmm. investment mingi saja mm , -hmm. ma ei tea , big blind'i peale , on ju , cash game'is ja siis sa kas oled seal lähedal , oled sa seal allpool , lühiajaliselt võib-olla seal ülevalpool , aga kõik on , küsimus on variatsioonis , et see on hästi strateegiline ja pikaajaline teema ikkagi . nagu varahaldus juba ? see on , ma arvan , et see on väga sarnane sellele . et , et sa pigem , sa oled kõvem mees siis , kui sa oled palju stabiilsem ? no ülesmage, absoluutselt , et äh, jaa , et noh , Eestis kes on , kokkuvõttes on see , et sa pead outlast ima mm. . ehk sa pead üle oma ela need swing'id Mm -hmm. sest et ka Eesti parimad mängijad , kes meil siin on äh, , igasugused ässad , on ju , kes on mänginud viimased kakskümmend aastat ja nad on teeninud teeninudki elu jooksul mingi kümme miljonit või rohkem veel , on ju . nii online'is kui ka tsiviil , nii-öelda laivis õigemini yeah. . aga ka nendel on olnud aegu , kus nad näiteks , ma ei tea , ühe mingisuguse losing striigi ajal on , ma ei tea , paarsada tonni miinuses , on ju mm . -hmm. Mm -hmm. aga In long game nad on ikkagi plussis , ehk siis kui keegi küsib , et palju sa kaotanud oled , siis see on nagu niisugune fish'i küsimus . küsimus on , millise aja raamis on ja mis sul võib-olla halvemad päevad on olnud . aga kui sa pikas ajas ikkagi stabiilselt näitad head oskust teha häid otsuseid , siis see on see , mis näitab , et saad hea mängida . nagu just tuli meelde Outlast'i ma Patrick Bettevidi kõra . Ott ? jaa , mulle , minu lemmikmees yeah. . üks , üks väga , tema põhimõtteliselt on olnud minu nii-öelda üks siis online mentoritest , ma ütleks , tema oma value teenmentiga . sama , sama , sama lugu , sellepärast see kind of see podcast nagu sai natuke alguse ka , et value and teenment , et mm -hmm. sama , et sa tahad nagu , aga noh , sa ei hakka copy-pastema , et sa teed ikkagi omamoodi , on ju . Just , endurance jah , ka kõik see on päris et see, väga huvitav kokkusaatumus , aga jah , nii , nii nagu see läks . jaa , temaga , et ma olen väga palju õppinud , et minu arust ta on väga eriti just see väljuteenindajate pool , kuidas ta harib ja mida ta räägib , see on nagu nad , lihtsalt ta ikka teab , mida ta räägib mm. . sa oled ta uue raamatuga tellinud ka või veel mitte ? seda uut ei ole , aga eelmise , eelmise ma tellisin kohe ja see on üks parimaid raamatuid üldse yeah. . Your Next Five Moves mm. . see on ikka üliäpik raamat . olen väga nõus ähm, . mul läks nüüd küsimus meelest ära , mis ma tahtsin küsida <laughs> . aga ma siis , siis tegelikult endal juba tekkiski , et vaata , kui me läheme sealt pokkerist nüüd edasi , on ju , oleme natukene , või sa tahtsid pokkeri kohta veel midagi ? jah , nüüd tuli meelde uh, . Molly's Game , niisugune film mm , -hmm. kindlasti oled kursist näinud . film on film uh, . kindlasti sa oled näinud igasuguseid ruume . kas päriselt uh, vastab see film siis nii-öelda päriselu ootustele ka , mida sa telgitagustes näed , või ta on ikkagi film ? ma arvan , et seal on , nagu igas Hollywoodi filmis , natukene juurde pandud , aga eks ja. tõsi on seal taga , et äh, täpselt niimoodi see ongi , et äh, siuksed mängud ongi väga head mängud , kus olla mm , -hmm. aga sa pead äh, mitte äh, minema sinna , et äh, nii-öelda making only money , on ju . vaid network ima siis . vaid sa lähed entertain ima mm -hmm. . ehk siis äh, samamoodi , kui sa lähed kuhugi kasiinos mängima raha peal , on ju , siis tegelikult sinu ülesanne on äh, nende inimesed , kes tulid sinna fun ima mm , -hmm. et neil oleks fun õhtu mm . -hmm ja nüüd minu , kuna see on sinu jaoks töö , siis kokkuvõttes sa pead nendega ehitama suhteid , arendama vestlusi , rääkima ja see on see , mis teeb nende jaoks selle fun'iks ja siis nad on nõus ka nii-öelda , ütleme siis , maksma selle teenuse eest sulle sisuliselt . kas mina nüüd selle filmiga kursis ei ole , et mis see näide või background seal taga võib-olla oli ? ütleme niimoodi , et väga pikalt võib-olla seletame ei hakka , pärast võin sulle näidata ka üks suurimaid siis pokkeriringe mis mm. kunagi tehtud on . tagatubades USA-s seal tehti igasugu huvitavaid asju . jah , aga , aga sealt tekkis jälle hetkeküsimus , kasiino rajale jälle üks film on ja kas sul on endal olnud selliseid momente , kus sa vaatad , et ah , seda venda ma pean nagu piitima , et see on mu see nemesis ja vastane mm. , et ega ma , ma ei saa teistmoodi ainult läbi selle mängu . ma arvan , et see on ainult niisugune sõprade vahel olnud , et kokkuvõttes , kui sa lased se- , mida see näitab , näitab seda , et kui ma tahan sind pihta , näitab , et seda , et me enam ei mängi mängu , vaid see on ego-war yeah. . ja emotsioonid ja egoga võitlemine sulle pikaajalist edu ei too <laughs> . et kui sa sellesse lõksu langed , siis sa oledki juba fish mm -hmm. . ehk siis siis sa ei ole professionaalne enam . nüüd see Play the man , see nagu väga ei kehti , jah yeah. ? ei äh, . Play the optimal strategy mm -hmm. on see mängu nimi , ma arvan , eriti nüüd tänapäeval , et sest , et sa võid minna ka Hiinasse mängima ja sa näed , et teine inimene on väga , ma ei tea , ei oska väga hästi mängida , on ju , sa näed võib-olla kahte-kolme kätt ja siis sa teed mingi järelduse sellest . et oletame , et sinu optimaalne strateegia on niivõrd vändas mm -hmm. , võrreldes sellega , mismoodi peaks mängima . aga suurem tõenäosus on see , et kui ma nüüd kaldun eemale optimaalse strateegiasse , siis ma teen vea mm . -hmm. palju suuremast , ma over-adjust in mm -hmm. tõenäoliselt , versus see , et ma adjust in õigesse suunda ja nüüd kolme käe pealt ennustada , mida teine inimene teeb , on vä ei oska seda mängu nii hästi ja näiteks noh , minul kokku , ma arvan , on mingi kuus tuhat tundi olen mänginud kaarte mm. . ja kui sa võtad keskmise inimese , kes käib ka Hiinas mängimas , siis noh , palju tal neid tundi kokku tuleb , on ju , et see edge on lihtsalt nii suur mm , -hmm. aga selle jaoks , et see edge välja tuleks , peab ikka väga palju mängima koos . ehk siis lühiajaline on see ja , ja selle on , sellele ongi see , et sa pead neid väikeseid või neid suuri edge'e lühiajaliselt ära tegema , aga kuna ikkagi õnnel on osa sellest , kuidas täna kaardid nii-öelda jooksevad , siis , siis sa võid väga palju õigeid asju teha , aga ikkagi tulemus on vale või halb . elus jooksevad ka päris palju erinevaid kaarte ja sa sattusid siis äh, , isegi nii täpselt ei tea , aga kuidagi sattusid siis äh, sõjaväeteenistusse ja ei , ma eeldan või arvan , et see on siis su enda valik olnud , aga sa tahtsidki küsida selle kohta , ma arvan , jah . jaa , ma tahtsingi tegelikult sinna suunduda , et , et sa mainisid , et see see kuidagi , see raha saamine tuli nii lihtsalt ja sa ei pidanud nagu otseselt pingutama , sa vähemalt tundsid seda . siis äh, kuidas sa siis nüüd äh, sattusid sellise , ongi , sõjaväe tegevuse peale , kaitseväe tegevuse peale , kas see oligi puhtalt influents kaitseväest , kuhu sa läksid , ja sealt hakkas asi kõik nii meeldima , või oli seal mingisugused muud faktorid ka ? ei , seal oli jah , muid faktorid oli see , et kui ma olin mingi viisteist , kuusteist , siis mulle hullult meeldis see militaarvärk , on mm ju -hmm. . ja siis ma mängisin Ameerikas Armit , no life isin kaks tuhat tundi niisugune first person shooter'i mäng , on ju . siis mulle hullult meeldis see , kogu see teema ja , aga siis ma hakkasin , vahetasin selle mängu Pokri vastu mm . -hmm. ja need , kes mängisid oma Ameerikas Armit , nemad jätkasid selle mänguga , mina hakkasin raha teenima , mängisin uut mängu , vahetasin selle nii-öelda ühe haiguse teise vastu põhimõtteliselt , on ju ja siis selle sel tulemusena elu oli nii hea , et ma unustasin ära selle , et mulle see sõjavägi meeldis . ja siis loomulikult vanemad tahtsid , et ma ikka õppima läheks , siis ma läksin kõrgkooli , on ju , ja, ja unustasin allkirja panna , et pikendust saada kaitseväeteenistusest mm. . ja siis , kuna ma unustasin see allkirja panna , siis mul tuli see kutse . ja siis ma mõtlesin , okei okay, , ma lähen siis käin veel esimest aastat ära , et siis on lihtsam pärast õppima jätkata . ja nii kui ma sinna Tapale ajateenistusesse sattusin , siis ma sain aru , et okei okay, , this is the shit see mm -hmm. on see minu koht ja siis ma mõtlesingi , et pokkerit ma võin hiljem ka mängida , aga noh , siis tutvustati ka seda erioperatsioonide asja ja siis mõtlesin mm , -hmm. et okei okay, , seda saab teha ja nüüd ja praegu ja mitte kunagi hiljem mm . -hmm. et kui ma sinna sisse saan , siis ma , siis ma teen seda ja pärast vaatan , et see kogemus , mis ma nüüd siit saan , see ei ole kuidagi nagu rahaga võrreldav , on ju . et seda raha jõuab pärast ka teenida mm . -hmm aga see kogemus ja siis see vennaskond ja see tunne õiges kohas olla , et sest ma läksin üle siit , ma läksin sinna , siis ma olin ülekaaluline , mingi kümme , kümme kilo olin pluss , on ju . mitte midagi metsikut , aga ma olin mahajääja , mind lükati , ma ei jõudnud joosta mitte midagi oh. . ja , ja siis järgmise kolme kuuga ma olin jälle top viies oma nii-öelda sportlikus mõttes mm . -hmm. ja , ja siis minu jaoks see perspektiiv muutus ja ma , mulle tuli meelde uuesti see , mis ma tundsin siis , kui ma viisteist , kuusteist olin , on ju ja siis ma vaatasin , okei okay, , et kui ma saan nüüd kõige paremates , parimatesse meeskonda , vot siis ma olen nõus seda tegema ka hmm. . Et sa ütleks , et sa oled pigem obsessed ja sul on kinnis idee olla siis parem mina iga päev põhimõtteliselt ? no ma ütleks küll jah , et kindlasti see on suur osa on minu drive'ist , et ju mul siis see suur ego on ikkagi , mis mind push ib tegema asju , mis tunduvad ebareaalsed või ebaloogilised või eba , isegi tunduvad võimatud hmm. et mm -hmm. tahad , tahad ikkagi tõestada kindlasti iseendale ka , aga ilmselt ka kõikidele teistele ? mulle on öeldud ka samamoodi , et Kris äh, , et miks sa tõestada tahad ? ma ütlesin , et kellele ma teisele tõestan kui peale iseenda . aga siis ma mõtlesin , et aga kas see tõestamine siis nii halb ka nüüd on ? siis ma mõtlesin , ma küsin , et , et, et kuskohast sa arvad või mõtled , et sul tekkis see vajadus , et nüüd ma pean show ima iseendale , et I am the shit , noh ? no eks ta kuskilt , ma ei tea , lapsepõlvest või kuskilt sealt tuleb , on ju , et mm -hmm. ma alati olen olnud mingites seltskondades , kus alati on mingi competition või mängime sporti või kossu mm -hmm. või jalkat või mis iganes ja alati on mingi võistlus , on ju , kes on kõige parem hinnates ma kunagi kõik varem ei olnud , on ju , et seal mul mingeid drive'e ei tekkinud , ehk siis seal ma pigem tahtsin lollusid teha väljaspool kooli . aga nüüd , kui ma sattusin nagu kuidagi , minu , minu jaoks on olnud alati see , et meeskond võidab . et ma nagu enda pärast , ma ei tea , kas ma üldse kunagi midagi teinud olen . et võib-olla ma olen nagu veits teises äärmuses olnud . et minu jaoks on olnud oluline meeskond ja mingi suurem asi , mis on suurem kui mina , Mm -hmm. Versus see , et noh , mina teen . loomulikult mm -hmm. sisimas ma alati tean seda , et see mingi haiglane ego või mingi haiglane drive , mis mul sees on mm , -hmm. mis tegelikult tahab silitada iseennast ka mm . -hmm. aga ma tahan ja olen alati tahtnud mõelda ennast , et ma teen asju teiste pärast , et teised saaksid öelda , et näed , okei okay. , Remo oli meeskonnamängija mm . -hmm. see on see , mis mind on muidugi driven alati Tšoko vilnik, e . Tšoko Võlnik , sul on pilt ka temaga ma ei tea , kas ma ütlesin perekonnanime õigesti , aga aga ta on niisuguse huvitava teed talgi teinud , mida ma kunagi kuulasin leadership'ist ja brotherhood'ist , nii-öelda vennaskonnast , mis siis , miks inimesed siis põhimõtteliselt lähevad armisse või sõjaväkke , on ju . ja neil oli üks lugu , kus oli vist , oli vist , ma ei tea , kas nad tegid patrullringi , täpset detaili ei mäleta , aga tuli , varjatud tuli . ja , ja siis oli vaja kiirelt reageerida ja päris paljud vennad said haavata ja see ei olnud nagu ilus olukord . aga siis ta võttis selle nii ilusti lahti , et miks need mehed üksteist nagu selg selja vastas usaldavad rohkem kui iseennast . vaata , kui huvitav , et ma usaldan teist meest rohkem kui iseennast , sest äkki ma teen midagi valesti , aga ma tean , et see vend katab mind , kui shit hits the fan , on ju mm . -hmm. nüüd , kui sa vaatad oma sellele kõigele kogemusele , mis sul oli mm , -hmm selle tegelikult elu kõrva lüürikuse aja jooksul . kas sa arvad , et äh, meil on täna väga suur puudus sellest just ettevõtluses , igapäevaelus , sellest vennaskonna ja sellest tundest ja see on ka see põhjus , miks sa täna teed seda , mida sa teed , või on äh, see ainult see sõjaväeteema , et see kehtib ainult justkui surmaolukorras ? ei , ma arvan , et see tegelikult kehtib igas meeskonnas kes päriselt tahavad koos midagi teha , aga see ongi see õla , õlatunne , et sa tunned , et sa ei ole üksinda . ja kui olla kuskil missioonil Afganistanis või üksikus kohas , siis sa oled treeninud selle meeskonnaga ja sa tead , et ühes eesmärginimel ja see eesmärk on suurem kui sina ise , on ju mm , -hmm. ja te oletegi nõus selle venna eest tegema ükskõik mida . ja , ja kuidas see tekib , on tegelikult see , et Kaitsevägi on ju ehitatud ümber Sakvesti . Lähed SBK-sse või sõduri baaskursusele , see sakib , on ju . nii , saame head suhted endale , nüüd lähme NAK-i , natuke sakib veel rohkem . siis lõpuks lähme kuhugi erioperatsioonide katsetele , see on räme SAK-Fest mm . -hmm. siis lähme baaskursusele , erioperatsioonide katsetele , see on veel suurem SAK-Fest . kuni lõpuks me jõuame lahinguväljale , mis on kõige suurem SAK-Fest üldse mm . -hmm. ja need suhted , mis seal tekivad läbi raskuste , läbi ü- , ühiselt läbi elatud raskuste , need on eluaegsed suhted . ja , ja ilmselt vist tsiviili puhul ongi teist seda saki ei embrace ita piisavalt palju . ehk siis see, see raskus on tegelikult hea , sest see ongi see , mis ehitab sulle karakterit ja see on see , mis teeb üldse meeskonna . sest et kui meil on ilusad ajad ja toredad ajad , siis see on väga lahe , aga ega meie suhteid proovile ei panda . ja tegelikult on samamoodi eraelus , kui teil on mingi rasked ajad , kellegagi kusagil , elate need üle , siis tegelikult see on see , mis tekitab tugevad suhted ja ma arvan , et see ongi see kaitseväe treening ja kogu see olemus ongi niisugune läbi raskuste mm . -hmm. ja see on see , mis liidab tegelikult neid meeskondasid üheks ja ma arvan , tsiviilmaailmad tuleb samamoodi neid raskusi rohkem sisestada mm -hmm. . ehk siis , kui meil on onboarding , on ju mm , -hmm. siis me , me , see peab olema raske . sest et siis sa päriselt saad aru ka , kas sa oled valmis selle jaoks , mis ees on , sest et kui sul on kaheksast viieni , teed mingisuguseid , ma ei tea , lihtsaid asju , ja siis tuleb see päris elu hakkab pihta , mis on kaks-neli-seitse grand , siis sa pettud selles . sest et see ei olnud see , mille jaoks sa ette valmistusid . ehk siis see ettevalmistus , eks et treenes you fight . sa pead võitlema ja treenima nii , nagu sa oleksid sõjas . raskem treeningus , kergem lahingus , või ? midagi sellist . Ja. ja sul on , Kris väga palju ütleb seda , me oleme mitu korda ka siin podcast'is öelnud , ma ei mäleta , kes ütles seda , vaata et rasked ajad kuidas ma mäletan , see on , see on niisugune , et rasked ajad toodavad tugevaid mehi , tugevad yeah. mehed toodavad head ajad , head ajad toodavad nõrku mehi , nõrgad mehed toodavad halvad ajad , halvad ajad toodavad tugevaid mehi just, ja niisugune see circle just. of life on mm . -hmm, väga huvitav . mul on endal olnud läbi aja kaitseväe suhtes väga kahetised tunded mm . -hmm. üritasin ära saada , selles mõttes , et mitte võib-olla piisavalt , aga aga , aga olid ka harjunud põhjused . Läksin , läksin ka Tapale . ja seal üritasin ka mingil hetkel mingite asjadega ära saada , sest et ma tundsin minu jaoks , et see on nagu aja raiskamine praegu . et ma võiks midagi muud nagu elus teha , et nagu kuidagi tunnetasin , et see ei ole minu jaoks , mitte et ma sakkisin seal , mul olid väga ägedad kaaslased , me olime mingisugune , ma ei tea , kas mingi kiirreageerimisüksus või no midagi ka , et , et selles mõttes , et olid nagu ägedad asjad , mis me tegime minu küsimus nüüd seoses sellega sulle on see , et kas sa arvad , et kaitsevägi täna , mitte kunagi , mitte võib-olla mitte tulevikus , eks ole , täna praegu on selline asi , mida i- , kuhu iga noor mees peaks minema peale keskkooli või millal iganes või , või mis sa sellest üldse arvad ? ma arvan et , et sada protsenti peaks minema . miks ? sest et see on ülimalt hea meeskonnatreening ja juhtimistreening , mida sulle mitte keegi teine kusagil ei anna . nüüd küsimus ongi , kuidas selle enda jaoks lahti mõtestad mm. . kui sa mõtled , et see on sinu jaoks mõttetu , siis see jääbki sinu jaoks mõttetuks . samamoodi on see , et kui sa lähed ükskõik kuhu kohta tööle ja ütled , et see on mõttetu , siin töötada , siis see ongi mõttetu , sa ei õpi sealt mm. midagi . nüüd , kui see kohustus ja täidad oma riigi ees kohustust , esiteks ma olen valmis kaitsma oma perekonda , ma õpin mingisuguseid eks neid õppimismomente on väga palju ja tõenäoliselt tsiviilis ei anna sulle mitte keegi , lihtsalt kahteteist meest ja ütled , et nüüd meie juhi neid . aga seal on sul võimalik seda teha , seal on võimalik teha seal väga palju vigu ja õppida nendest vigadest , et olla pärast tugevam . et see üksteist kuud , mis iganes , kaheksakümnest aastast , kui vanaks me elame , see on tegelikult väga väike aeg mm . -hmm. ja nüüd , kui sa lähed sinna mõtteviisiga , et sa võtad sellest maksimumi , õpid kõike mida , mida õppida saab , nii nagu me õpime praeg siis ma arvan , et see on must ja see annab nagu meeletult juurde lihtsalt üldse eluks , see annab nii füüsilist vormi , mentaalset vormi , kuidas olukorras hakkama saada rasketes lihtsate stressiga , taluvusega , kuidas meeskond toetab üksteist , ehk siis seal on nagu nii palju neid kohti , mida tsiviilist niisama lihtsalt ei saa mm . -hmm. kas sa arvad , et see , see peaks ka kohustuslik olema ? ma arvan , et muud , muud moodi ei saa meil Eestis , vähemalt mitte , sest me oleme liiga väike riik ja kahjuks meie õnneks noh , kahjuks on meil naaber selline , kelle vastu üks mees ei saa , et kui me võime palgaramee teha ja tuhat meest palgata , aga kui teiselt poolt tuleb sada tuhat meest vastu , siis on väga halb , on ju . et noh , pole võimalik lihtsalt , ehk siis meil on vaja , et iga mees oskaks teha midagigi . ja me oleme palju rohkem valmis selle jaoks . et ja , ja me ei pea ainult ootama sõda , vaid meil võib tulla igasugu kriise mm . -hmm. ja kui sa suudad kriisis hakkama saada ja rasketest aegadest süüagi vahepeal toidupaki ja mõtlema , et see pole mitte maailma lõpp , vaid see on lihtsalt üks toidupakk ja ma söön selle ära ja teen parima endast , siis see , ma arvan , see mentaliteet , mida sealt saab , see on nagu selles mõttes see kõige väärtuslikum osa sellest Kaitseväest mm . -hmm. ja tutvusi samamoodi , et kellega pärast äh, kuid asju teha nagu mm. . ma reflekteerisin ka korra samal ajal , kui sa rääkisid , et mul tuli ka äh, meelde siis ajateenistus ja , ja , ja , ja mingil hetkel tahtsin isegi elukutsele lisaks minna , sest ma olin nii inspireeritud nendest USA Navy SEAL-idest , et ja siis ma vaatasin neid päris videoid David Coggin ja, ja mõtlesin , et uh, oh my god uh, , this is some crazy shit nagu mm . -hmm. Uh, aga jah , vaadata , kas sa oled ise valmis tegema . just , just , just . et ühest küljest on see , et davai , treeni nagu Navy SEAL , on ju , isegi kui sa ei hakka Navy SEAL-iks , et siis sa oled valmis mingisuguseks eriolukordadeks või kriisideks või miski ei saa justkui sind kõigutada , on ju . nii-öelda relentless oled kõigutamata , on ju , Tim Croweri ja nii edasi . teisest küljest jällegi see , et äh, ma eelmises podcast'is ka tegelikult jagasin , aga Tim või see , David Coggins , ma ei tea , kas ta on psühhopaat või mitte , ma ei usu , et on arvan, ta on psühhopaat , ma arvan , et ta on lihtsalt absurd aga kui ta , ma ei tea , kas sa tead seda lugu või mitte , aga , aga kui ta oli seal esimesel Navy Seal treeningul , siis ta rääkis mingit story't , kus ta siis vaatas instruktorit . ja instruktor muigas , kui nad seal raske paadiga seal jooksid . ja siis tal klikis peas , see vend on sama asja läbi teinud . ja kui ta on sama asja läbi teinud , siis ta on sama valu tundnud ja nüüd ta näeb seda valu , mida me tunneme , ja tal tekkis see nautimismoment . mõtleb , aga ma twistan selle game'i tema jaoks ära , ma muudan ära me hakkame karjuma , hõiskama , naerma , jooksma ringi . ja nüüd see instruktor oli hämmingus nagu šokis , vot nagu , et mm -hmm. what is this nagu , mis toimub . ja siis ta oli nagu , jah , ma võitsin instruktorit <laughs> . siis ma terve aeg nüüd laulan põhimõtteliselt mm ja möllan ja see vend on nii inglise keeles brain fucked , et ta ei äh, . et mind pole vaja , mind pole võimalik murda . just jaa , absoluutselt , aga see on , tegelikult see on samamoodi , et ega tsiviilmaailmas ju see mõtteviis , ega mismoodi erioperatsioonis inimesi vaadatakse , et kaks nädalat on valik , on ju , tööintervjuu nimetame seda niimoodi siis , on ju , ja mida seal vaadatakse , seda , kas sa oled meeskonnamängija mm -hmm. e, , mismoodi sa reageerid siis , kui asjad lähevad valesti mm , -hmm. e, millisel hetkel sa alla annad mm -hmm. ja kas sa oled kuulamisvõimeline mm , -hmm. kas sa suudad õppida . ja kui sul need neli omadust on olemas sinu mindset'is , siis e, ma ei oska õpetada ükskõik mida mm . -hmm. PowerPointi vahet ei ole , see on oskus , igat oskust saab õpetada , aga mindset'i on väga raske muuta inimestel . ja kui te võtategi mingi startup'i founder'id mm , -hmm. olgu see siis Bolt või ükskõik mis asi , siis neil on õige mindset . Neid ei huvita , kas neil on piisavalt raha või liiga vähe ressursse , neil on väga head suhted omavahel mm -hmm. ja nad annavad edasi ja treenivad oma inimesi edaspidi nagu olema eliit , nii nagu temad , ja see mõtteviis ongi see , mis neid tõi , see annab , aidab , nad ei anna alla , vahet ei ole , mis juhtub , me teeme uuesti , teeme uuesti , teeme uuesti , teeme uuesti ja jätkame senikaua , kui üks päev pilt läheb tasku mm . -hmm. kas sa usud , et iga ettevõte võiks või peaks võtma kursuseid , koolitusi justkui sõjaväelastelt siis ? või sportlastelt või sporditreeneritelt ? ma arvan , et see annab väga palju juurde . sest et see meeskonnadünaamika kokkuvõttes ega kus , kus kohas te õppisite , kuidas meeskond toimib ? vaatasin filme <laughs> . kuidas meeskonda ehitada ? spordimängud , ma arvan <laughs> . et kuidas meeskonda <laughs> ehitada , on ju ? et tegelikult väga ei õpigi kusagilt , kusagil ei õpetata seda väga palju mm . -mm. et samamoodi , et kuidas suhelda , kuidas üldse , mis on meeskonnatöö alus , on ju . milline peab olema ühe meeskonna liikme mõtteviis ? ja seda väga hästi oskavad tehagi eliitüksused ja spordimeeskonnad . miks ? sellepärast , et eriti Kaitsevägi , miks on see , et mul võib olla ju Lätis mingi väga hea kindral , on ju , nii et ma ei lähe tema juurde rahapakiga ja ütlen talle , et kuule , et vastame sulle , et tule nüüd Eestisse , hakka Eesti armeed juhtima . me ei saa üle aasta , me peame oma inimesi ise treenima nullist kuni selle kohani , mida meil vaja on , mis tähendab , et need treeningmeetodid on hästi praktilised ja hästi efektiivsed just tänu sellele , et muud varianti pole . me peame lihtsalt oma inimesed treenima sinna ja läbi praktika , et kui te võtate , mismoodi hästi palju nagu tsiviilõppimine käib , on hästi palju teooriat hästi palju lihtsalt , ma ei tea , kill by power point või loed raamatuid ja hurraa , mm -hmm. no. on ju . koolisüsteem , noh . koolisüsteem , on ju . aga reaalsus , kuidas Kaitsevägi inimesi nii-öelda valmis teeb on praktika, , on siis kuuskümmend viis protsenti praktika , kakskümmend viis protsenti on demonstratsioon , keegi näitab sulle ette , kes on varem käinud sõjaväes või sõjas , on ju , räägib sulle , mismoodi päriselt elu käib ja ainult kümme protsenti on teooria . ja see on täpselt samamoodi , hakata Monopoly mängima või üksik , mis mängu , keegi võib siis öeldakse , et davai , hakkame parem mängima , siis saame selgeks mängu ja kui keegi on varem mänginud , siis ülikiiresti saab see mäng selgeks ja siis hakkab see õppimine alles pihta mm . -hmm. et see praktika lihtsalt on niisugune accelerator , sest et ainuke viis , kuidas me õpime , on see , kui me teeme hästi palju vigu mm . -hmm. ja see treening peab olemagi niisugune piisavalt raske , et me teeme piisavalt palju vigu , et mul jääks meelde , sest teiste inimeste vigadest me ikkagi väga hästi ei õpi mm . -hmm. aga kes suudavad õppida siis teiste inimeste vigadest ? kuidas sa , kuidas sa neid , sa oled ju näinud ka neid inimesi , kes mm -hmm. õpivad , on ju ? ma ütleks , et need on inimesed , kes on tehtud humble'iks . ehk siis inimene , kui sul on hästi , kes , kes ei õpi , on need inimesed , kellel on hästi suur ego mm . -hmm. Nad arvavad , et nad juba teavad kõiki asju , nad on juba edukad , nad on kõike teinud , kõike näinud , kuni sinnamaani , kuni ühel hetkel elu paneb neile käega vastu hambaid , lööb nad kõhuli maha ja siis nad saavad aru , et pljah , et ma tegelikult ikka ei teadnud kõiki asju . ja siis nad on, hakkavad õppima , ehk siis küsimus ongi selles , kas sa pead ootama senikaua , kui elu teeb sind hambliks või sa võid olla lihtsalt tegeleda oma egoga , oma emotsioonidega ja hakata kuulama , mis teised räägivad , sest et mina ei ole maailma naba ja ma ei tea kõiki asju ja kui ma arvan , et mul pole õppida teistelt inimestelt mitte midagi , siis peaks kohe minema peegli ette ja hakkama otsa vaatama endale , et kus kohas ma valesti midagi mõistan , mõistan . ma arvan , et , et selle kaitseväega , miks ma arvan , väga paljudel inimestel on ka ebameeldivaid kogemusi . noh , üks asi on muidugi see , et raske on ja ma ei taha , on ju , ja siis see on nagu ebameeldiv , on ju , aga , aga noh , see on natukene selline , et suck it up , on ju . et see on ka selline , nagu sa mainisid , mingis mõttes elutsükkel ja, on ju , et samamoodi elus tuleb meil asju , mida me ei taha , aga me ei taha , et hinnad on kõrged mm . -hmm. Suck it up , on ju mm . -hmm. et mis lahenduse leiad . aga ma arvan , mis see teine asi mõnikord on , on see , et mis inimesed sul eesotsas on . ja vaata , kui sa nagu tööl ja tavaelus sul on selles mõttes võimalik võib-olla vahetada . noh , see vend minu jaoks on nii cancel , et nagu ma ei saa selle vennaga koos olla , mitte et , mitte et ma olen nagu temaga võrdväärses positsioonis , vaid ta ongi min- , kui minu ülemus mm . -hmm. nüüd kui minu, minu ülemus ongi näiteks nagu mingisugune seersant , kes on minu kaheksa kuu asemel olnud üksteist kuud , aga ta on võib-olla minu jaoks , vabandust väljendu pärast , aga niisugune noor tatikas , kellel on lihtsalt võim pähe hakanud mm -hmm. , noh siis see kaitseväe kogemus lihtsalt võib väga ebameeldivaks muutuda , sest et nagu tehakse asju mitte , kuidas ma ütlen ? tahte pealt või ? või jah , ei , ei , ei, ei , ei, ei ole nagu hea juhtimine , on lihtsalt selline , vaata , kiusamine , aga noh , eks see on ka selline kuidas sa selle nagu välja täiesti juurid , et ja, me oleme inimesed ja ? ja nagu selles mõttes , et aga niisuguseid olukordi tuleb päris ilus kätte , on ju ? hiljem ettevõttes seal ongi mingi inimene , kellega ei oska käituda , nüüd mm -hmm. ongi küsimus , on see , et kas ma süüdistan teda , et ta on jobu mm -hmm. või ma mõtlen , et kuidas ma saaksin seda olukorda , siit õppida midagi , teha midagi paremaks e , üritada ehitada suhet inimesega , kes on jobu , kes yeah. ei kuula . kuidas ma panen inimesi kuulama , kes mind ei kuula ? justkui selg vastu seina ja muud... mul on võimalik nagu väga palju ikkagi ära teha , et su- , suhe algab kustkohast ? minust mm . -hmm. täpselt see , mida mina teen ja mida mina annan , et sealt hakkab see kõik pihta ja mul on võimalik ka nendes olukordades väga palju teha selle jaoks , et see suhe läheks paremaks , aga ma arvan , et üks teine paradigma , mis on tekkinud , on ka kaitseväe puhul , on see , et arvatakse , et seal on nagu hästi palju , et käsu , käsk siin , käsk sinna , käsk tänna , on ju . aga see on niisugune Hollywoodi filmi mm -hmm. nagu asi et reaalselt lahinguväljal jah , kasarmus me võime mõõta , et meil on , nööbid on reas ja saapad läigivad ja kõik on hästi korrapärane , aga kui nüüd selline inimene , kellele meeldib hullult niisugune kord , siis kui tema lahing või- sattub , siis ta , ta väga kiiresti failib , sest lahinguväljal pole mingit korda . sa ei isegi tea , kas vastane on . sul ei tea , sul on kogu aeg kaos , sa pead kaoses suutma hakkama saada . ja seal ei ole sul ei õiged ega valed otsad , vaid lihtsalt on otsused mida sa pead tegema hakkama ja liikuma hakkama , sest kui sina ei liigu , siis vastane manööver tuleb ju sinu vastu ja sa pead leidma selle viisi , kuidas , ükskõik millises olukorras teha otsuseid . ja mis mulle kõige rohkem meeldib võib-olla Kaitseväe puhul , miks see on ülekantav , on see , et Eestis pole ju mägesid , Eestis pole kõrbe . Eestis pole , ma ei tea , vihmametsa , on ju . aga nüüd meeskond ja juhtimine on ükskõik millises keskkonnas alati üks , ühesugune . sest tegemist on inimestega . vahet ei ole , kas me oleme mägedes , kõrbes , metsas , ö inimesed töötavad ikka samamoodi ja see , et meeskond liikuma panna , need põhimõtted ja printsiibid on täpselt samad , ükskõik milline keskkond ka oleks . sõjapidamine kui selline nii-öelda kunst või strateegia , nimeta , kuidas soovid , art of war kirjutatud siis äh, , isegi ei oska hääldada , tšentšuiv , kuidas iganes sa ütled , on ju , et äh, ma ei tea , kas sa oled seda raamatut lugenud või mitte , on ju , mul on seda soovitatud , ma ei ole veel seda kahjuks ette võtnud , ja päris sisukokkuvõtted ka lihtsalt ei tahaks lugeda . äri kui selline ka justkui tänapäeva sõjapidamine , sa võtad kellelgi turuosa ära , võib-olla sa lood uue turu , võib-olla sa lood uue mingisuguse relva justkui . Kui sa vaatad tänapäeva sõjapidamist ja sa võrdled seda umbes tuhat aastat tagasi , kaks erinevat mängu , kuigi eesmärk on üks ja sama , territoorium või kaitse ja mingisugune võib-olla egaode põrkumine mm. kus sa näed , et see tänapäeval liigub , sellepärast et on väga palju tehnoloogiat sisse viidud ? ja kui sa võtad oma perspektiivi , et kas see sõjapidamine kui selline muutub põhimõtteliselt infomänguks , nii nagu seda põhimõtteliselt juba täna on , või seal jääb ikkagi inimtegevus külge ? ma arvan , et inimene on selle asja juures ikkagi kõige nõrgem lüli . Mm -hmm. keda on võimalik üle mängida ja inimene jääb alati selle keskseks , ma olen täiesti kindel selles , mis praegu on lihtsalt on ressursside sõda . Yeah. kellel on rohkem võimekust , kellel rohkem inimesi , kellel on paremad varustused , ehk siis efektiivsus on see , mille vahel nii-öelda teha , tegelikult sõda iseloomult on ikka samasugune olnud yeah. . vahet ei ole , tuhat aastat tagasi lihtsalt oli mõõk ja nüüd on mm. lennuk on, yeah. on te , on ju . et ressurss on mahetanud , tehnika on muutunud , aga kõik muu on ikka sama . ja läbi nendest sõdade on kahjuks pidanud õppima läbi vere erinevaid asju , kuidas juhtimine näiteks ei tööta mm . -hmm. ei tööta seega ainult üks inimene teab . esimese maailmasõjaga ainult ju nüüd on vaja , et kõik oleks juhid mm . -hmm. kõik mõtleksid kaasa , sest et kui juhti enam otsuseid teha ei saa , siis peab kõige teine otsuse tegema yeah. . et see lihtsalt on ajas nagu edasi läinud , aga mida, mis on probleem , ongi see olnud , et kui võitjad tavaliselt ei õpi mm , -hmm. kaotajad õpivad mm . -hmm. ja tavaliselt sellepärast see kogu aeg võitmine üldse ei olegi nii hea et tegelikult ongi vaja kogu aeg , sellepärast ongi vaja , et oleks SACFesti ka piisavalt palju seal , et sa ei unustaks ära , kuskohast see asi tuleb . et sa ei tohi ära armuda sellesse edusse . kui sa edusse ära armud , siis varsti , nagu ma ütlesin , siis elu teeb sind hambaliks tagasi jälle . hambad . aga mis sa arvad , on nad sportlased , on nad mingi muu valdkonna tegelased ? sa ütlesid väga hästi , et , et sa peadki ka nagu kaotama , on ju ? et mina võin oma kogemuselt öelda , et kõik spordid ja muud asjad , mis ma olen teinud , olen ka tundnud seda mingil hetkel , et äh, nagu ainult võidad ja siis järsku on ju , käib pauk . aga kuidas need vennad äh, käituvad või tegutsevad või mõtlevad , kes võidavadki kümme-viisteist aastat nagu järjest ? noh , nagu põhimõtteliselt kogu aeg võidavad . et mis , mis sa arvad äh, , kas need hambel hetked ongi need treeningutel ja siis nad suudavad seda nii hästi realiseerida mängudes või võistlus või , või , või kas või nagu sõjalistes olukordades ? mis sa arvad ? ma ei tea , mulle tundub , et need , kes on ikka tõeliselt edukad , on ju , nad on , nad ei lase oma edul pähe mm. piilida . et kui sa ikka oled Messi või Ronaldo nagu , siis sa , sa kogu aeg , see back to the basics mm. . kogu aeg on , iga päev algab nullist . see , mis eile oli , see oli tore mm , -hmm. aga täna on nullist , hakkab pihta ja ma pean uuesti tegema sedasama asja , iga päev pean välja teenima sellel nii-öelda mis iganes oma märgi või oma tridenti või mis iganes asi ka oleks , et ainuke lihtne päev oli eile ja täna on jälle algab nullist pihta mm -hmm. ja kui sa suudad seda distsipliini hoida , et sa ei jää mugavaks , siis see ongi , mis edu toob . et varem või hiljem muidu sa lihtsalt kaotad ja kui nad ei kaota võib-olla oma spordimängust , siis nad kaotab kuskil mujal elus mm . -hmm. mingi sõpru , perekonda , suhteid , mis iganes need kohad on ja elu leiab mingi meetod alati , kuidas sind hambale eks teha , kui sa liiga ennast täis lähed , et minu arust kõige parem näide sellest on nagu Steve Jobs , on ju mm . -hmm. et kui sa oled geenius , no siis sul on lubatud olla ego mm . -hmm. nüüd , aga isegi tema lasti omaenda töölt lahti , omaenda ettevõttest mm . -hmm. sest et tema egokasvus ei ole pea ja võib-olla ta on halb näide selle pärast inimestele , et noored inimesed vaatasid , et okei okay, , see ego on see , milline ma oleme , pean , ma pean olema niisugune ülbe ja ütlema kõigile , mida teha , aga kõik inimesed paraku ei ole geeniused . Mm -hmm. ehk siis neil ei kompenseerigi mitte kuidagi ära . ja isegi kui sa oled geenius , siis isegi siis , siis sind lastakse lahti enda , enda ettevõttest . Einstein oli ju ka geenius , justkui . aga ta ei olnud nii ülbe no. . suure tänu aga... . jah , aga see ongi , eks see on inimese tüüp , on ju , et kuskohas see sinul , see pihta hakkab , millised su enda traumad on ja kus nad pihta mm -hmm. hakkavad , et mis on see mis on see , mis sind drive ib , sest et see ego on see , mis sind drive ib , aga sest ego on ka see asi , mis mind sealt valikult läbi aitab , on ju , et ja, ja. see on see , mis alustab mul mõelda , et kuule , me teeme miljardiettevõtte näiteks või teeme mingisuguse debiilse asja , mida pole mitte kunagi tehtud mm , -hmm. see on see utoopia , mida sinu aju sinul endal toodab , sa usud seda mm , -hmm. aga nüüd , kui sa lähed meeskonnakeskkonda ja sa ei ole endiselt mõtelnud enda peale , siis see meeskond ei hakka mitte kunagi tööle mm. . et , et ka, jah . kas sul endal oli nagu see , et sa enne mainisid , et vaata , pokkeri ajal sul mingil hetkel vist nagu tekkis see tunne ? I m the shit , on ju uh, . Hilisemas perioodis said ka mingi väga kõva paugu kirja , kus uh, sa läksid väga nii-öelda ülbeks ära või oli see treening ikkagi nii piisavalt humble kogu aeg , et ? ma arvan , et mina saingi oma kõige suuremad paugud siis , kui ma ära tulin kaitseväest . siis , kui ma arvasin , et ma olen ilge äss , on ju . et saan kõigiga hakkama ja teen ikka asjad ära . ja siis ma hakkasin uuesti pokkerit mängima . ja siis ma mängisin aasta aega ühtegi red flagi , midagi nagu ei , ei vaadanud , on ju , ja lõpuks läksin perest lahku , kõik asjad läksid valesti elus ühe , ühe korraga ja siis ma avastasingi ennast kuskil augus . ehk siis kõige loom , loom point oli võib-olla , oligi siis , kui ma olin kaitsest ära tulnud , aasta aega on ära olnud , siis ma olin üksinda oma augus kuskil hmm. . ja see oli see humbling moment minu jaoks , kus mul polnud midagi kuhugi minna , olin pisut sügaval augus , ja siis ma võtsin uuesti piibli kätte , extreme ownership ette ja hakkasin nullist pihta . vaatasin peeglisse , teadsin , et see inimene , kes seal pe Mm -hmm. ja see inimene saab seda asja ka muuta mm . -hmm. ja sealt hakkasin vaikselt siis sammudega roomama nagu sellest olukorrast . vastutus . on ju , ma arvan , üks suurimaid asju minu arvates , mida , mida inimene õpib kogu terve elu . ja ma arvan , et enda näite koha pealt ka , kui keeruline on võtta iga olukorra , iga sündmuse , iga teo eest vastutust , isegi kui tahaks nagu öelda , et nagu see näidata näpuga sinna või tänna või kuhu iganes , on ju mm . -hmm. aga et võtad , võtad lõppude lõpuks ütleme , et see ongi meie A ja O , mida me praegu kõige rohkem edasi viime , on see , et igaüks meist vastutab ise oma elu eest . kõik , mis siin üles juhtub , it's on you . ja ja mida seal nagu lihtsalt kellel tähendab , on see , et ma ei otsi vabandusi , ma ei otsi kedagi teist süüdistada , ma mõtlen selle peale , mida mina saaksin teha . ja ma pean seda uskuma ka . elu ei olegi võrdne , on ju , et mõnikord on lihtne öelda ka , kui sul on iseenesest hästi olnud , oled kasvanud normaalses perekonnas , pole mingeid rahalisi pre- , probleeme olnud , on ju . aga tõenäoliselt see... on siis mingid teised probleemid , et sulle yeah, võib tunduda , et see inimene , kellel on hästi palju raha , et tal siis probleemi ei ole , aga mm -hmm. lihtsalt üks aspekt ja tõenäoliselt on tal mingid teised lüngad , kus tal on väga palju valesti asju mm. . kas olete äh, inimesi kohanud ka , kes äh, justkui on äh, , ongi päriselt , ei olegi meeletut probleemi nagu , et elu läheb kohe lihtsalt ja kergusega mm. , niisuguse flow pealt <laughs> ? kusjuures ma olen äh, nagu kohanud jah , ja et oma tutvusringkonnas ka , et enamus inimesi , kes ikkagi lõpuks sinna kuhugi eriüksuse jõuab , on mingid pätid ja kahvake tulnud kunagi alguses ja siis on , on mingi viis , kus nad on oma erge, energia saanud nii-öelda ära suunata aga samal ajal ma olen hästi palju näinud , et need on niisugused allohvitseri tüüpi inimesed , on ju . ja, mm -hmm. ja ohvitseri inimesed on olnud väga palju , et seesama kaasa arvatud Martin , kellega tegime , temal mm -hmm. nii-öelda tegime , rääkisime juttu , siis noh , tal ei ole olnud mingisuguseid suuri , väga suuri , et tal stabiil, on stabiilne , ta on suutnud elada õigesti . ja on , on , on niisuguseid inimesi , nad on kuidagi maru , ma ei tea , kuidas nad seda teinud on . et noh , jõudnud , nad on siis leidnud selle stabiilsuse mingist muust asjast , neil on olnud väga et nad ongi saanud õppida ise teiste vigadest aga . aga üheksakümmend üheksa protsenti inimesi , keda mina tean , seda teha ei ole suutnud . mina ise kaasa arvatud , et õpid ikkagi läbi oma vigade ja läbi oma suurte läbikukkumiste mm . -hmm. ja mida suurem on läbikukkumine , seda suurem on õppetund . jaa , see learning curve nii-öelda , noh mm -hmm. , õppimiskoht , Combat Ready . kust see idee teil tuli ja miks ? no see tuligi , kui ma tulin kaitseväest ära , siis töötasin kaitsetööstuses , müüsin tanke Lähis-Idas , on ju . ja siis ühel hetkel Martin Eestis mulle ütles , et kuule , tal on üks mingi tuttav , kes tahaks , et ta, ta läheks rääkima neile mingi otsuse vastuvõtmisest Kaitseväes , et kuidas see military decision making process töötab , ehk siis noh , põhimõtteliselt planeerimine , on ju . ja, ja. , ja, ja siis me vaatasime seda problem statement'i üle ja seal justkui nagu tegelikult oli vaja rääkida hoopis extreme ownership'ist , nagu meie mm. hinnangul . ja kuna keegi teine seda ei teinud , siis me järgmisel päeval tegime ettevõtte kohe mm. . et tema helistas mulle ühel päeval , järgmisel päeval pidi ettevõte , ja siis me mõtlesime , et davai , no lähme siis proovime . Lähme mm. labidamaasse ja hakkame tegema . et tundub nagu asi , mis , millel võib olla potentsiaali , keegi teine seda Euroopas kuskil ei tee ka mm . -hmm. ja meil on juhtumisi ka väga teemal. õige mm , -hmm. meil on juhtumisi ka väga õige taust mm -hmm. , läheb selle asjaga kokku nag ja sealt see vaikselt pihta hakkaski ja , ja siis me vaatasime ka seda , et kas me nüüd leiutame oma jalgratta , paneme sinna oma nimed ja ütleme , et meil on oma mingi lahingureeglid või mis iganes asjad on ju , või siis võtame lihtsalt üle selle , mis see Tšako teinud on mm -hmm. ja lisame sinna väärtust juurde mm . -hmm. ja siis me otsustasime , et me võiksime seda ratast leiutama hakkama , et kui meil on olemas väga hästi toimiv süsteem , lisame sinna väärtust juurde ja jõuame kokkuvõttes rohkem koos teha mm . -hmm. ja siis ühel hetkel oligi , hakkasime saatma kirju , saime sealt esimese kirja vastuse ka , et jõu väga ägedad tüübid , olete Ida-Euroopast , et lahe , lahed vennad olete . ja siis vaatasime , et see emaili värk enam ei toimi ja siis ühel päeval otsustasime , et nüüd on vaja seda meetodit muuta ja siis järgmisel päeval lendasime USA-sse lihtsalt mm . -hmm. ja läksime , võtsime ise treeningust osa mm . -hmm. ja , ja läbi selle siis püüdsime nii-öelda Tšaakot tähelepanu mm . -hmm. võtsime , haitab... haaras, haarasime initsiatiivi ja sealt no, hakkas ajal. asi nagu , siis tulime tagasi ja hakkasime siin uuesti tegema ärje on sarvis kinni ja . korra , mul on , mul on sees olnud üks küsimus , mida ma tahtsin juba pikka aega küsida . mõtlesin , kas küsime või mitte , aga küsin ikka . kui raske on olla sõdur , võitleja , teha midagi ikkagi nii karmi ja mõnikord ka nõuab see väga palju vägivalda . ja siis küsid enda käest , et mille nimel ? minu arvates ei ole väga raske hmm. . et äh, hästi tihti ka on niisugune mulje nagu , et lahinguväljal , eriti just nagu kui see ei ole full on sõda nagu Ukrainas on ju , sest seal sa ei ole vabatahtlik , on ju , nii-öelda , aga kui sa oled kokku treeninud meeskonnaga , teed ühte asja , aitad inimesi reaalselt , teed seda päriselt ka mingisuguse suurema tundega , mitte seda lihtsalt , et lasta inimesi , vaid sa teedki eraldi seda , et sa tunned , et inimesed , kes vajavad abi ja sa oled aitanud neid , sest et see on sinu võimuses praegu , siis eh, sul on eesmärk , sul on ülesanne , sul on missioon , sul on selgus ja mitte mingit probleemi ei ole teha seda tööd , sest et sa oled selle jaoks treeninud . sa oled olümpia jaoks valmistunud , nüüd ma olen olümpial ja nüüd ma võistlen nii hästi , kui ma oskan . ja tegelikult palju raskem , minu arvates , on elada siin tsiviilmaailmas sest et siin on ka , siin sa pead ise mõtlema välja kõik need asjad . sa pead maksma üüri , sul on igasugused muud probleemid , mida sul seal tegelikult ei ole . ja tegelikult on palju lihtsam olla organisatsioonis , kohas , kus sa saad aru , mis on sinu eesmärk , mis on sinu roll , sa oled mingis meeskonnas , ja seal olukorras on palju lihtsam tegelikult ennast tunda mugavalt , kui siin igapäevaelus . nii et selgus on võti , põhimõtteliselt ? ükskõik , mida sa teed , on ju ? muidugi , et sul on olemas eesmärk , sa tead , miks sa seda teed . Mm -hmm. ja , ja see on nagu , see on vabastav tunne mm . -hmm. ja kui te täna teete seda Combat äh, Redit ja te teete leadership treeningut äh, , kind of management consulting , on ju , millised on kõige huvitavamad äh, harjutused senimaani olnud inimeste jaoks , mis mm -hmm. te olete läbi viinud ? ma arvan , et see ongi , kõige huvitavam on see , need näited ja perspektiiv mm , -hmm. et äh, kui sa võtadki , et on ju , kui sa teed lahingväljal vea , siis keegi saab surma mm . no -hmm. kui sa teed tsiviilis vea , no mis siis ikka juhtub , midagi ei juhtu . noh , elu läheb edasi ja kogu lugu , on ju . ja nüüd , kui sa toodki , näitlikustad ära , kuidas mingisugused vead ja otsused mõjutavad sind lahingväljal ja nüüd sa tood sellesama ülekande näite tsiviilmaailma , siis mm -hmm. inimestele avaneb nagu täiesti teine pilt , kui oluline on hästi juhtida , kui oluline on kui suurt rõhku mängib vale otsus , halb otsus , suhted , kõik see sinna juurde , et see nagu must ja valge mm -hmm. või nagu äärmuslikud näited , need lihtsalt toovad hästi hea perspektiivi , mida tihtipeale niisama elus ette ei tule mm . -hmm. ja see ongi see , mis eristab seda kõige paremini ja teine pool kindlasti on see praktilisus mm . -hmm. et mismoodi me teeme , me anname inimestele näiteks relvad kätte ja saadame nad mingeid pandjad pantvangi vabastama mm -hmm. . ehk siis neil pole aega planeerida , nad pole seda mitte kunagi teinud , nad ei ole mitte kunagi Nad no, ei tea , kuidas seda teha yeah. . ja nüüd antakse sulle relv kätte , aega pole , stress on kõrge ja sa pead minema tegema seda . ja nüüd need vead , mis seal välja tulevad , need on alati , kas meeskond ei tööta piisavalt hästi , kommunikatsioon on pekkis priorit , prioriteet ei suudeta panna ülem , mikromana- , kõiki inimesi ja need ülikiiresti saad lahinguväli tagasisidet , nii kui sa teed vea saad kohe tagasi teha . aga nagu nende ettevõtjatega nagu või ? noh , mingid yeah. a la mängu nii-öelda olukorrad on ju . aga kas , kui palju seal tuleb nagu niisuguseid olukordi ka , kus sa vaatad , et nii-öelda ülemus ei ole üldse nagu siin nagu ülemus ? et on hoopis mingi täiesti teine vend , kes on nagu ettevõttes võib-olla allpool positsioon või , või kui palju sa sellist olukorda üldse kõrvalt oled näinud ? ei , ikka tuleb ette , sest et mis me teeme , on see , et äh, kõik , kes meie juhtimiskoolitused olevat , kõik inimesed olenevad sellest , kas sa oled juhi rollis või mitte , sa pead juhtima mm. . ehk siis me roteerime läbi kõik inimesed , kõik paneme juhi positsioonile mm , -hmm. juht on ka vahepeal relvakandja , tavaline nii-öelda tööline , ütleme siis niimoodi , ja siis ta näeb teisest perspektiivist ja tunneb seda , et okei okay, , mis tunne on olla juhitav . mingi , ma ei tea , halva juhi poolt või hea juhi poolt . ja nad näevad mõlemat pidi ja samal ajal , kui sa paned meeskonna liikme juhi rolli , tegelikult on päris palju asju , mida peab tegema . ehk siis kokkuvõttes , mis tagab edu ükskõik millises meeskonnas , ei ole mitte see ainult see juht , vaid kuidas meeskond kokku töötab mm . -hmm. juht on meeskonnaliige , mitte keegi , kes on kõrgemal meeskonnast . juht on üks meeskonna liige . veab eest . see on , see on väga hea näide , sellepärast et nii palju , kui meie oma töös kokku puutume , mida me pakume ka , on see , et juhatused ja juhatuse liikmed tihtipeale ettevõtetes vaadatakse kui selline nagu karm ülemus , et jumala eest , et nagu teeb kuidagi minu tööd raskemaks , kuigi tegelikult teie eesmärk on ju sama mm . -hmm. eesmärk on olla selle ettevõttega edukas ja juhatuse liige , oled sa kas või mingisugune lihtsalt müügimees , müügijuht või kes iganes , see ongi see , et teha nagu koostööd , et ma arvan , et see sümbioos . Just... ma arvangi , et selle noh , juhi põhiroll on äh, näha suurt pilti ja suunata ressursse . tuua nii palju ressursse sisse , et eesliin oleks piisavalt hea , et äh, mis juhtub tihtipeale , ma ei tea , kindlasti te olete kuulnud ka , et öeldakse , et juhtkond ütleb , et eesliinil ei näe suurt pilti või midagi yeah. . no nad ei saa suurest pildist aru , on ju mm . -hmm. aga kui kaitseväe konteksti panna , siis see , kui sul eesliinil kuulid üle pealendavad , siis sellest suuremaks pilti ei saagi minna . Saa, see ongi kõige suurem pilt . ja nüüd , kui mina üleval kusagil kontoris mõtlen , et need Eks inimesed ei saa suurest pildist aru , siis see tegelikult tähendab ainult seda , et ma pole suutnud nendega kommunikeerida mm . -hmm. See millest nad aru saavad üldse . mhmh mm . see on jumala huvitav , et sa tõid selle , sellepärast et eelmine nädal me tõime niisuguse hea näite , millist positsiooni sa mängid justkui , millist mutrikest või malenupukest sa mängid , sa võid olla see ratsu , sa võid olla see vanker , sa võid olla lipp , on ju , kes näitab tuld , aga ma tõin sõjaväe kontekstis kuigi selline nag- , nal-, nal , naljakas nagu näide , et näiteks kui sa turustad või turundad või näiteks müüd , on ju , ükskõik mis toodet , teenust , You name it , ketšup ka , on ju . siis on , minu arvates on siis nagu kolme-nelja erinevat tüüpi siis äh, inimesed , on kuulipildurid , on tavalised laskurid , siis on snaiperid , siis on äh, kahurivennad ja lõpuks on veel äh, noh , aatompomm ka , on ju , justkui äh, . ja siis me tõime näite , et äh, kes , kes on näiteks , et kui ettevõttes on üks kliendivõtmehaldur , kas ta on snaiper , kas ta on bazookavend või , või ta on lihtsalt üks , üks tavaline laskur . ja tegelikult ega see positsioon tööl ei määragi , kas ta on see snaiper või kuulipildur cool , määrab tema isiksus . ja nüüd , kui ma toon selle töö , töö konteksti ja ma ei tea , kas te jagate ka kombattreddist , et kuidas see juht saab olla nii parem laskur kui ka siis , nagu sa just ütlesid , vaata , erinevates rollides on ju , et millal ta snaiper peab olema , millal ta bazookavend peab olema , aga mulle meeldis , et sa tõid selle , et ta peab neid ressursse suunama . eks ta tegelikult on see relvalaovend hoopis . ta ei ole see vend , kes laseb snaiperit ja teeb neid kõiki diile , mõnikord tal on vaja see olla , see snaiper , ja mõnikord on vaja tal see bazooka olla , kus ta suunab kõik turundusega igale poole peale , või , või kasvõi need raketid , mis tulevad , on ju . aga teinekord ongi lihtsalt see vend , kes ütleb , näed , siin on relv . I teach you how to use it . And that is how you shoot . And yeah. this is demo , on ju äh, . aga kui sa võtad täna oma rolli tegevjuhina , teil on üle kahekümne inimese põhimõtteliselt ettevõttes ja kiiresti kasvate , arenate , laienete välismaale . vaadeldes ennast CEO rollist , tiimiliidri positsioonist , värbajana , nii-öelda , sest sa pead intervjuusid ka läbi viima , suure tõenäosusega , kui ka siis partnerina , meeskonnamängijana , millise relva sa justkui endale kätte annaksid mm ? -hmm. Ma annaksin endale selle relva kätte , mis mu käest küsitakse , mis relv vaja on mm -hmm. . ehk siis minu ülesanne on kaheksakümmend protsenti ajast vaadata tulevikku ja välja ettevõttest , mitte seda mis mm -hmm. , mis sees toimub . ja võib-olla kakskümmend protsenti oma ajast vaatad siis ettevõtte sisse , toetad seal , kus vaja on , ja nüüd spetsialistid või teised juhid , nemad vaatavad kaheksakümmend protsenti sisse mm -hmm. ja kakskümmend protsenti välja et minu ülesanne ongi täpselt olla see lao , laomees . et mina toetan ja kuulan seda , mida mulle öeldakse ja tagan seda , mida kõige vaja rohkem on ja mõtlen , mis on meie järgmine samm , mida meie vastane järgmiseks teeb , mis on meie järgmine strateegia . ja selle jaoks on mul aega vaja ja selle jaoks ma pean suutma ennast eraldada olukorrast , et mitte minna tunnelisse ja tunnel on see , mis juhtub , kui me olemegi varem olnud mingi väga hea , ma ei tea , ettekandja või , või mingi spetsialist , siis ma väga hästi oskan seda teha , on ju , ma tahangi minna ja teha seda asja , mida ma hästi oskan mm . -hmm. aga nüüd , kui ma olen juht , siis mul on hoopis uus roll mm . -hmm. ja nüüd , kuidas sa oma meeskonda toetad , see sõltub ka sellest , mida sul meeskonnal vaja on . ja see , mida meeskonnal vaja on , seda sa pead ka tegema . sa aitad neil olla edukas . ehk siis , hea juht on see , kes töötab ennast oma ametist välja ehk siis ma olen näiteks juht , nüüd meil just mingi kuu aega tagasi on ju , alguses ma run isin rohkem seda Eesti poolt . ja nüüd tuli initsiatiiv altpoolt , et kuule , et sa võiksid eest ära astuda , et me saame ise ka hakkama mm . -hmm. Riivas ma ego ühe päeva , järgmine päev mõtlesin , et tegelikult on väga loogiline mm . -hmm. mul tekib uus sada tundi , kui ma saan suunata järgmise strateegilise asja juurde , selle effort'i . ja teised tüübid tulid , võtsid üle ja hakkasid ise juhtima seda mm -hmm. . ehk siis ma teen oma tööd senikaua , kuni põhimõttel jah yeah. , see on ideaal , ehk siis sa tekitad endale järgmise järeltulija , kes võtab üle sinu asemel selle . sest et kui me eest ära ei astu , siis kuhu nad oma selle initsiatiivi ja mm -hmm. tahte panevad ? ma pean eest ära astuma . kui nüüd , kui nüüd selles olukorras , ma korraks puudutan sedasama olukorda , on see , et äh, okei okay, , ütlesite mu küll ja astusingi eest ära . A- minu pilgu järgi nagu tundub , et ma ei tea , ma peaks ikka nagu seal olema . kes see hoiab seda näpusel võib-olla mingite asjadega pulsil nii-öelda või et tehakse nii või tehakse naa või ollakse distsiplineeritud , et kas siis nüüd peab tagasi astuma ja vale vend on seal ees või ? et küsimus ongi , on ju , selles , et kuidas ma hindan seda olukorda mm. . kas see tuleb minu emotsioonidest , kas see tuleb mu egost , kas see on reaalsus , on see mingi hüpotees , on need assumption'id või on need pärised faktid ? ja kui suur osa inimesi näeb , et nad saavad sellega hakkama ja nagu no, tõestus on ka taga , on ju , ehk siis tundub , et neil tuleb välja , nüüd nad tahavad arvata , et siiapäeva võttes asi , jah , alguses juba läheb valesti , valesti . täiesti fine , kõigil läheb . aga kui me tahame nagu kasvada , siis me peamegi laskma ka neil kasvada , et nad saaksid järgmise rolli peale minna . ja me peame laskma lahti , me peame usaldama oma inimesi . ja vajadusel me saame küsida küsimusi , kuule , mis mõttes , kuidas sa seda lahendaksid , mis sa siin tegid , ehk siis , kui sa treenid ja õpetad ja ment ülisuur tõenäosus , et nad on ju asjalikud inimesed , miks sa muidu oma ettevõttes võtsid . Nad tegelikult suudavad seda väga hästi teha , nüüd see tegelikult oluline oskus ongi lahta lahti . et tõmmata ennast sealt välja lihtsalt . ja kui sa sealt välja ei tõmba , nüüd on , on loomulikult võimalus , et sa tõmbad ennast liiga kaugele . ja siis sa enam midagi ei tee , tehke nii , nagu tahate , see ei ole ka õige . aga kui meil on ühine eesmärk ja ühine arusaam , milline võit välja näeb , siis see meetod , kuidas nad s aga see on sama efektiivne mm -hmm. ja lõppkokkuvõttes , mis näitab seda , kas meeskond on edukas või mitte , on tulemus mm . -hmm. ja kui tulemust pole , siis me teeme debriefi , saame aru , miks meil tulemust pole , teeme muudatuse ja hakkab tulemus ka tulema . ainuke asi , mida sisuliselt saame mõõta , on ju , on lõppude-lõpuks tulemus . jaa , ja, ja , ja samamoodi ka tunnet , on ju . et tunnet ei saa mõõta , et kui , kui , kuidas saad aru , et meeskond töötab hästi mm . -hmm. esiteks on okei okay, , tulemus , ja teine on ka see , et milline see meesk kas meil on kriise , kuidas me neid kriise lahendame . ja kui me teeme pidevalt tagasisidesid üksteisele , peale igat koosolekut e , debrief . kuule , kuidas meil läks ? ja mitte ei räägi sellest , et mismoodi me powerpointi õigest tegime , sest see on meetod , vaid me räägime sellest suuremast pildist mm . -hmm. kas meie väärtused läksid sellega kokku , mis me praegu tegime , kas meie suhet- , suhted läksid paremaks või läksid halvemaks . et õpime nendest , et kui tulema, me vigadest, meil on tulemusi , siis meil peaks olema list vigadest , mis me oleme teinud ettevõttes mm . -hmm. et järgmised inimesed saaks läks töölt ära niimoodi , et ta isegi ei teadnud , miks ta töölt ära läheb , siis me peaksime seda teadma . ehk siis me peaksime tegema debriefi , et okei okay, , mismoodi sai juhtunud niisugune asi , et see inimene isegi ei teadnud . järelikult meie tagasisideprotsess on kehv , meie kommunikatsioon ei tööta ja siis me peame hakkama lihtsalt järjest neid probleeme lahendama ja kuna meie enda framework on ratas , mis on leiutatud põhimõtteliselt , on ju , siis selle järgi on väga lihtne tegelikult aru saada , mis on kõige tähtsam . ja millises järjekorras pro ja taktikaliselt mm -hmm. ja strateegiliselt kõige tähtsam on hoida suhteid mm -hmm. . olen nõus mm . -hmm. kui väga sa arvad , et flat organisatsioonid töötavad , sellised , noh , läärest võib-olla popi- , populaarsemaks läinud startup'id , need , me oleme kõik üks , üks tiim mm , -hmm. kaheksa founder'it . mina arvan , et see on , see töötab mm , -hmm. aga see on neljas samm mm -hmm. . ja mis minu niisugune toim , no just käisin Nordic Business Forumil , on ju sellega üks tüüp , kes rääkis siis nelja , neljateist tuhandega ettevõttest , kus kõik on flat ja kõik juhivad ja ühtegi viga ju kunagi ei toimu ja mida iganes , ja siis kuidas küsiti , et okei okay, , aga kuidas sa armeed juhiksid mm ? -hmm. siis tema vastus on , et ma olen patsifist mm . -hmm. ja kokkuvõttes headel aegadel ongi väga lihtne niimoodi teha mm . -hmm. aga kui on kriis ja vaja kiire otsuse vastu võtta , siis keegi peab otsuse vastu võtma mm . -hmm. ja parem on otsustada midagi , ükskõik milline . nüüd küsimus ongi , see on decentralized command , ehk siis meil on hajutatud ots aga miks siis ettevõttel ikkagi tegevjuht on mm ? -hmm. isegi , kui sa oled neliteist tuhat inimest , miks siis sind vaja on ? et no, sina seal räägid , kõik võiksid rääkida . absoluutselt , on ju , ja ma arvan , et see on nagu neljas samm , kuhu sa jõuad . kõigepealt peab aru saama sellest , et meil on väga head suhted , me peame katma üksteist ja tegema meeskonnatööd . siis meil peab olema mingisugune plaan , mille poole suunas liikuda , siis meil peab olema võimekus saada aru , mismoodi me takistustega tegeleme , kui me plaani hakkame ellu viima , ja siis järgmine level eks me peame oma inimesi treenima selle jaoks , et nad suudaksid iseennast juhtida sisuliselt mm . -hmm. et see flat on väga populaarne , väga niisugune uudne teema , minu hüpotees selle juures on see , et inimesed on sattunud olukorda- , kus neil on väga halvad juhid . ja siis nad nüüd mõtlevad , okei okay, , kumb oleks parem , kas mitte üldse juhtida , juhte olla või meil on halb juht Juh. . siis parem on mitte üldse juht , et meil parem oleks see , kui meil poleks ühtegi juhti . aga nüüd küsimus on see , et kui sul oleks väga hea juht , siis see väga hea juht tekitabki keskkonna , kus sul on tunne , et sul pole juhti mm. . et asjad lihtsalt lähevad nii , nagu nad peavad minema . see on nagu niisugune , kas meil on full demokraatia , kus kõik ütlevad juhtiga otsust vastu võib-olla ei võeta mm , -hmm. versus autokraatia , jah , kui ma ei eksi selle sõnaga , jah . et üks ütleb ainult . just , või siis on meil türannia on ju , põhimõtteliselt , kus üks ütleb ja nii on , ja see nii-öelda ilus Egiptuse püramiid on ju , kus on need prohvetid seal kõik üleval , kes annavad , või noh , tegelikult kõrval isegi , kes annavad nõu no, siis sellele valitsejale , aga ma arvan , et see on tegelikult tagurpidi püramiid isegi . et kui rahvastajad tõstetakse esile nii-öelda , mis on demokraatia eesmärk , et rahvas on kõrgema võimu kandja ja juht teenindab neid , siis mäng natukene muutub . aga mõte , ma küsin , et kuna meil hakkab siin aeg vaikselt otsa lõppema ka , kui kõik on juhid , ja kõik justkui peaksid võitma kogu aeg . siis mida tähendab võitmine sinu jaoks ? minu jaoks tähendabki võit seda , et inimesed minu meeskonnas on õnnelikud . ja nad on rahul oma eluga . aga kuidas sa mõõdad õnnelikkust ? Seal... ja Jaa, kuidas ma mõeln seda või ? läbi , läbi käitumise . et ma näen , et nad naudivad oma elu . Neile meeldib seda , mida nad teevad , nad saavad ennast teostada , Nad saavad reaalselt õppida , areneda ja see võib ka olla see , et nad tulevad minu , meie juurde , meie juurde , meie tiimi ja siis nad selgitavad välja , et kuule , see asi ei ole päris minu jaoks . jumala fine mm . -hmm. leia see enda miks , mida sa tahad teha , et sa tuled siia kas meeskonna pärast või missiooni pärast või mille iganes pärast , aga kui nüüd selle protsessi käigus selgub , et kuule , et tegelikult see ei olnudki päris see asi , siis mul , see on väga hea . sa leidsid enda , said aru sellest , et see ei ole sinu jaoks . see on ideaalne . nüüd leiame mingi ehk siis me ei hakka ära põletama mingeid sildasid selle pärast , et sa ei taha minu missiooni jaoks , ei , see ei peagi olema sinu missioon , see on minu missioon mm . -hmm. see on minu seatud eesmärk . ja nüüd , kui see ühtib , siis on väga hea . aga tegelikult igaüks meist tahab öelda sõna sekka oma elule mm , -hmm. mis on minu teekond ja ma arvan , et seda tegelikult on väga hästi nagu ära tunda , kas inimene on rahul , õnnelik või mitte . ja , ja minu jaoks see on olu- , kõige olulisem on see , et sul on , mul on olemas meeskond , kellele ma saan toetada , kes aitavad mul , annavad tagasisidet sellele , kas , kuidas minul läheb ja , ja see on selline grupp inimesi , kellel on hea olla koos , kes toetavad üksteist , teevad suuri asju ja elu ei peagi olema lill kogu aeg , et mulle meeldib see balanss , et üks kolmandik on suckfest , üks kolmandik on neutraalne , üks kolmandik on hea . nüüd , kui see läheb balanssilt välja , et meil kogu aeg on hea , siis me ei teegi valesti . kui kogu aeg on suckfest , on midagi valesti , ehk siis meil peab olema niisugune balanss kogu aeg . kolmandik on halvasti , kolmandik on hästi , kolmandik on neutraalne . sellist balanssi peaks hoidma pidevalt mm . -hmm. ma arvan , see eelmine mõte just enne seda küsimust , mis sa ütlesid , on , ma olen väga nõus , ma ei usu sellisesse flat'i , see on täpselt see sama asi ühe põhjuse pärast . kriis . kui ma toon korvpallimeeskonna näiteks ja öeldakse , et kes võtab lõpuviske , kes vaba on . aga nüüd seesama kriisiolukord , aga kui ei ole keegi vaba , siis mm -hmm. keegi peab tekitama selle olukorra ja keegi peab olema see , noh , Chicago Bullsi nähel oli hea näide jalg , see Michael Jordan mm -hmm. . jalgpallis samamoodi , iga vend ei saa ründaja olla , kes see minu arust on Juh... nagu jaa , nõus sellega ja , ja kuidas seda , ma ise ka mõtlen selle juures , on veel see , et kui meil on flat , on ju , siis võib juhtuda , et see , kellel on kõige kõvem hääl , otsustab . Mm -hmm. aga ta ei pruugi olla just see kõige parem vabaviskaja . pigem meil on hunnik tugevusi , kellelgi on paremad juhioskused , kellelgi parem , sest juhtimine oskus mm . -hmm. see ei ole mingisugune asi , millele sa kaasa oled sündinud . see on skill , on ju . ja miks me peaksime panema paar punti tegema kedagi , kes seda ei oska teha mm ? -hmm. paneme parem seda tegema , kellel on kõige rohkem kogemust ja kes on treeninud ennast heaks selles teemas ja on palju suurem tõenäosus , et see otsus tuleb palju parem kui see inimene , kes ei ole mitte kunagi seda teinud . Ja, okay. ma arvan, et, ja ma arvan , see , ja ma arvan , see teine vaata suur asi seal on ja, see , et saada aru , -hmm. et , et kui sa nagu tahad hullult olla see Cristiano Ronaldo , aga no sa, sa ei saa väga, pallile pihta , noh . aga sa oled <laughs> väga hea väravvaht <laughs> , siis ka võib-olla nagu saad aru , et tegelikult minu parim roll on siin ja see ei olegi halb , sest et ei Cristiano olgi. Ronaldo ei ole nii hea väravvaht . -hmm. aga kui mind ei oleks , siis ei saa ka tema hästi perform ida , olgugi et võib-olla mingit tähelepanu või autsab tema kõige rohkem , aga ma arvan , see ka selline kas just nüüd täiskasvanuks saamine , aga realise imine ikkagi , et mis on minu kõige efektiivsem positsioon , olgugi et ma võib-olla olen südames tahtnud olla see vend . kuidas ma saan kõige parem kasulik omale meeskonna jaoks , mm -hmm. on nagu number üks . sa oled David ka hästi öelnud , et are you good number one , are you good number two , are you good number three , are you good number four , five , six , maybe you are good number eighteen , on ju . et kus sa uh, tribe'id ? ja mõnikord ongi nii , et ma olen ise märganud ka oma elus , et mõnikord ma olen parem number kaks ja mõnikord ma olen parem number kaheksa . mulle meeldib olla number üks , aga kui ma olen kogu aeg number üks mm , -hmm. siis ma ei õpi , nagu sa tõid välja . ja tegelikult ma tahtsin sealt küsida üldse teise teema kohta , et sinu unistus ja sinu tee , mis sa oled täna valinud , sinu journey on äh, , vähemalt mina sain niimoodi aru äh, , anda edasi leadership äh, juhtimisoskuseid ettevõtjatele äh, , inimestele , et nad juhiks iseenda elu paremini , et juhid juhiksid organisatsioone paremini . aga mis see päris unistus siis on , seda küsis eelmine küla , külalisesineja äh, küsis , et mis on sinu , päriselt sinu unistus ? hea küsimus . minu , minu hetke unistus on jätkata seda , ühesõnaga minu suurim hirm on see , et ühel hetkel ma , ma ei tea , annan alla mm. . ja , ja minu , ma oleksin väga rahul , kui homme no, on minu viimane päev , ma olen surivoodil ja ma tean oma peas , et ma ei andnud alla . ja mätsin maha endast tugevama ühiskonna , tugevama meeskonna , kes viib seda missiooni ellu , olenemata sellest , kas mina olen siin või mitte okei , jah , ma mõistan , saan aru . see on nagu minu arust key ja , ja teine pool , mis enne kõige selle muuga kaasas on , on see , et minu arvates kõige olulisem lõppkokku on lõppkokkuvõttes leida balanss . ja balanssi on võimatu leida , aga me peame alati püüdlema sinnapoole , sest et ainult äärmustes me õpime . ja kui ma tahan ollagi milleski väga hea , siis järelikult ma pean ohverdama teisi asju . ehk siis ma ei saa olla balanced elu , elus , aga ma pean püüdlema Mm -hmm. et üritada olla kuidagi balanced . tahtsin mm -hmm. enne ka selle jaoks jõuda , et paraku , ma ei tea , ma arvan , et sina oled ka väga palju sõpru-tuttavaid äh, maha jätma mitte sellepärast , et ma olen ära tõusnud vend , aga meie vibratsioon või elu mõtlemine on hoopis teistsugune . absoluutselt , see oli üks Patrick Betevidi ülesanne ka ühes raamatus , mida ta kirjutas , ma ei tea , Twenty Five Steps to Achive Impossible või mis iganes , seal kirjutatud , et kirjuta siia oma inimesed , kellega suhtled , mida sina annad neile mm , -hmm. panin kirja , või siis pane kirja , mida nemad annavad sulle , ja kas sa oled rahul sellega , mida nad sulle annavad . ja siis ma vaatasin , et kurat , ainult mina annangi nendele inimestele mm . -hmm. ja järelikult nüüd mul on võimalus , kas ma räägin nendega , et kuule , et see deal ei ole väga paigas mm , -hmm. või siis ongi , endaks . Mm -hmm. ja liiguda edasi , ehk siis me areneme erinevates suundades ja jõuame erinevates kohtades välja ja ambitsioonid on ka erinevad , et ühel päeval on meil ühesugune missioon , teisel päeval teistsugune mm . -hmm. ja siis , kui kõik teevad seda , mida neile tegelikult ikkagi meeldib teha , ja mitte ainult meeldib teha , vaid millel on nagu , mis on suurem kui nemad ise , siis ma arvan , et see ongi nagu selles mõttes selle elu point mm . -hmm. et ja mis on üks suuremaid asju jälle korraldatud , Patrick Betevi tema on sama , alignment . Mm -hmm. How to be happy on see , et kui sinu effort on vastavuses sinu tasuga , et kui sa oled laisk , aga tahad saada miljonär , siis saad õnnetu . sest sa tahaksid hästi palju saada , aga sa ei viitsi pingutada mm . -hmm. nüüd , kui sa pingutad hästi palju , aga saad miinimumpalka , siis see ei ole ka õnnelik mm . -hmm. aga kui sa pingutad palju ja see tasu , mida sa saad , on vastavuses sellega , mida sa ootad , siis see on see sweet spot mm -hmm. . kas oskaksite äh millise küsimuse sa küsiksid järgmiselt äh, külaliselt ? kuna ma juba küsisin ühe küsimuse , siis mis mm -hmm. sa küsiksid mm, ? mul on mingi huvitavad küsimused on , ma ei tea . kas mingi asjalik küsimus või suvaline küsimus ? see ongi , see ongi see , et uh, sul ei ole ju õrna aimugi , kes meil järgmisena tuleb . mis on kahe kaamniküüru vahel <laughs> ? <laughs> see on hea koht , millega lõpetada . ma arvan ka <laughs> . oleme väga tänulikud , et sa tulid , jagasid oma kogemusi , oma lugu , oma tegemisi , kellel öö, kõnetes , et öö, juhtimisalane leadership ja just selline down to earth nii-öelda , käed mullas justkui , aga samal ajal ka teadlikult seda tehes . siis Combat Ready punkt ee öö, on olemas sotsiaalmeedias igal pool , LinkedIn'is ma näen , et tegutsed kõige rohkem mina ka follan teid , väga tore . ja põhimõtteliselt kasutan sama printsiipi , mida te kõik õpetate ja ma usun siiralt , et see on aidanud ka meil seda podcast'i paremini ronida , seda podcast'i laiendada ja oma tegemisi paremini teha . ning ma arvan siiralt seda , et see lause , mis tal on kodulehel ka everyone is a leader ja ma siiralt usun teda , sellepärast et ühest küljest see sõltub , mis olukorras sa oled , kuid teisest küljest äh, miks sa ei peaks juhtima omaenda elu ise mm . -hmm. just . kes see teine seda siis tegema peaks . täpselt ja , ja , ja ja kui kohe läheb oot , kes ka sulle meeldis ja see ei ole tasuta , on ju , eks ole , siin peab like'i ja subscribe'i panema ja kommentaare , thumb's up'e . said väärtust ja sulle meeldis see , mis sa nägid . jah , kuidas inimesed sind kõige kiiremini leiavad ? tere majast , LinkedIn , Facebook või Combat Ready ja kindlasti soovitan vaadata ka Delfisse , et meil on seal uus podcast Eriväelase jutud , kus me räägime siis inimestest , kes Eesti riiki on kaitsnud oma ihu ja hingega ja milliseid ohverdusi ja kaotusi nad on läbi elanud ja , ja kindlasti räägime seal väga palju huvitavaid asju , mis , millest on kasu kõigile . lisaks on meil Combat Ready Frontline podcast ja ma arvan , et meie oleme siin , et jääda , et me ei, ei kavatse kuhugi minna . ja meil on suured plaanid ja me kindlasti teeme meie ühiskonda tugevamaks , täpselt nii palju , kui me oskame seda teha ja anname endast parima ja täpselt nii nagu ka teie . et äh, iga selline vestlus ja asjalikud inimesed äh, teevad õigeid asju , siis mulle see väga meeldib . ehk siis , kui me teeme õigeid asju õigetel põhjustel , siis lõpptulemus on kindlasti õige ja hea . nii et aitäh kutsumast ja minu poolt ka suured tänud teile . aitäh ! tänud kuulamast !